Evet, bakalım işe yarayacak mı? Güzel olmuş mu? Evet. Bütün pimleri kırıktı. O yüzden böyle yapıştırdım. Eskiden kırılmış yani. Takalım. Bakalım bir çalışıyor mu? Evet. Buna bakacağız. Tamamdır. Çalışıyor. Tamam. Bu da artık yedek. Şuraya koyalım. Yedek dursun. Evet. Bunu böyle tamir ettim. Güzel de oldu. Pimleri tamamen kırık olduğu için zor oldu ama güzel oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim.